O tomu cicu. Aj, svjurte se unos, Rikalo, urođe sve ovo. It's me, baby Janko. Svjurte se za tebe. Ladies and gentlemen, Ništa, Jara, ne unosi. Daj vreć tu, daj. Daj vreć. Gdje posebno njih? Gdje sad? Radna akcija Bečića. Evo, ko ti sad je? Sad se odmaramo, imamo roštiljan. To ne, hajde, nemoj držati u plošu. Ibro. Evo. Eto me ovdje iz Božiništa dole. Odreko se svoga, poljubim drugoga. Ne priklonci onom stepenu. Opisat nama.